Iya, selamat sore. Jadi gini, gue pengen beli Grease Blizzard lo ada? Iya, iya yang es. Magma, udah ada gue yang Magma nih. Hah? Berapa? 2 juta? Nggak usah lah, mahal. Ya udah lain kali ya bro. Ya thank you, yo. Gimana ya? Mahal banget lagi. Kita tunggu 2 jam ya. 2 hours later. Nah, udah 2 jam nih. Wih, beneran bisa loh. Anjay, hemat 2 juta. Hey what's up guys, welcome back. Dan hari ini kita akan me-review lagi KO review. Dan di depan gue sudah ada barang premium Bandai yang dingin banget boxnya, karena ini baru gue ambil dari kulkas guys ya. Inilah dia DX Grease Blizzard Knuckle guys. Ini adalah versi premiumnya dari DX Magma Knuckle. Kita bisa lihat guys, dari boxnya aja kita udah tahu ini adalah item yang sangat-sangat cool. Cool itu bisa dingin, bisa keren, jadi multifungsi gitu. Blizzard Knuckle, dan kita dapat North Blizzard Full Battle juga guys. Ya, North, utara. Keren banget pokoknya. Di samping kita bisa lihat ada Kamen Rider Grease Blizzard lagi megang knuckle-nya. Keren banget sih, gokil banget ini. Dan di samping sini ada Kamen Rider Grease Blizzard tulisannya, dan ada logo robot juga. Dan di belakangnya seperti ini guys. Tentu saja untuk barang-barang premium kita nggak dapet cara-cara mainnya guys ya. Kalau untuk barang biasa pastinya seperti ini, belakangnya ada cara-cara mainnya. Kalau yang ini nggak usah guys, karena barang premium Bandai kan yang beli om-om. Anak-anak kecil nggak bisa beli guys ya, pasti bapaknya yang beli, yakin. Di atasnya seperti ini, jadi kita dapat knuckle ya, gue udah tahu sih. Full battle knuckle. Oke, dan di bawahnya seperti ini guys. Ini adalah bagian favorit gue dari semua box-box DX ya. Jadi kayak nyambung gitu, keren banget. Di sampingnya seperti ini sebenarnya boxnya gede sama, cuma beda di ini guys ya. Kalau yang premium Bandai dia itu nggak ada lidahnya. Kalian lihat side by side comparisonnya. Oke guys, dan kita langsung aja lihat ke barangnya. Let's go. Oke guys, jadi di dalam sini kita dapat 2 item. Yang pertama adalah North Blizzard Full Battle, dan yang kedua kita punya Grease Blizzardo Knuckle guys. Sento memberikan ini ke Banjo sebagai sebuah senjata. Awalnya untuk power up sih, tapi karena Banjo nggak bisa makainya, Banjo memukul Evolto dengan menggunakan ini guys ya, Silver Dragon. Dimasukin ke sini. Banjo menggunakannya sebagai serangan pembuka agar Sento bisa mendaratkan serangan terakhir. Awalnya Sento mau bikin ini buat si Grease, tapi karena Grease udah naikin hazard levelnya, naikin paksa gitu guys, Sento meminta Kazumin berjanji untuk tidak menggunakannya sebagai power up, melainkan sebagai senjata only ya. Only senjata, dipakai buat dipukul-pukul doang, nggak boleh dipakai di driver. Seperti yang kalian lihat guys, ini botolnya keren banget. Kalau misalnya kita bandingin dengan Magma ya, sumpah Magma udah kayak jelek banget ya. Kayak gini doang, hitam doang, hitam kopong. Yang ini juga kopong sih. Dua-duanya ya, nggak bisa dikocok, ya kan? Tapi yang ini guys, kenapa ya? Gue suka banget ya. Kayak bener-bener ini loh, kayak bener-bener kayak es batu sungguhan gitu, keren banget. Dan di sini kalian bisa lihat ada 4 logo esensi ya. Ada robot, Kuwagata, Castle, dan Fukuro guys. Untuk yang 3 ini melambangkan Three Idiots dari Hokuto, anak buahnya si Kazumin ya, anak buahnya Grease. Dan di sini ada logo robot guys, logonya Grease ya, Kamen Rider Grease. Pokoknya ini kayak membuat para fans gitu yang suka banget sama Three Idiots dan Kazumin jadi pengen beli gitu ya. Aku harus beli ini. Di samping kita bisa lihat guys, ada kode buat Gamble Rising. Di belakangnya seperti ini ada kode nomor 28 untuk build driver dan untuk Evil driver dan untuk class driver. Ya, jadi semua dapet gitu. Keren banget. Tentu botolnya juga ada logo buildnya, dan ini warnanya emas guys, keren banget. I like it. Buat kalian semua yang penasaran suaranya seperti apa, gue bakal masukin aja ke build driver. Robot. Jadi dia itu suaranya bakal sama aja kayak robot full battle biasa ya. Dan robot jelly juga tentunya. Yap. Dan guys, sekarang ini dia Blizzard Knuckle-nya. Jadi kalau kalian perhatiin serupa tapi tak sama ya. Bentukannya sama, tapi kalian lihat guys, untuk tombolnya beda logo ya. Yang ini logo Cross, yang ini logo Grease tuh. Robot, naga. Ini sebenarnya garisnya sama,
Cuma untuk yang Blizzard ini dia kayak ketutupan es batu gitu ya. Ini kayak es bongkahan-bongkahan es gitu. Jadi keren banget ya. Kesannya ini kayak beku banget. Dan kalau kalian perhatiin, ini catnya ya. Catnya ini bener-bener premium banget. Dia tuh kayak metalik gitu, glossy, keren banget. Kalau yang magma itu dia cuma plastik doang. Aduh, agak mengecewakan guys ya. Tapi kesannya kalau dari kamera ya, kesannya tuh kayak glossy juga. Tapi sebenarnya enggak guys. Tuh. Ini bahannya bahan biasa ya, plastik biasa gitu tuh. Kalau yang ini bahannya buset. Kesannya tuh mahal gitu guys ya. Dan untuk patchnya ini 1, 2, 3, 4 ini juga beda. Kalau untuk Grease Blizzard dia itu kayak bongkahan es batu ya. Kalau untuk ini si magma dia ini kayak panggangan barbeque. Beda gitu ya, beda alam banget ya. Kita bisa lihat sampingnya seperti ini. Jadi sampingnya itu warna biru ya. Untuk bodinya sendiri warna biru, sedangkan untuk yang magma ini warna merah. Di sini ada tombolnya untuk merilis full bottle kalau misalnya dimasukin. Untuk fungsionalitasnya juga sama guys. Jadi kalian tekan tombolnya, lalu kalian tekuk ke atas. Begitu juga dengan sebaliknya, tekan, lalu kalian tarik ke bawah, jadi knuckle. Ya, seperti itu. Nah ini belakangnya seperti ini. Jadi dia ini sama aja kayak magma. Sekarang kita bakal dengerin suaranya. Kira-kira seperti apa ya? Kita pencet sekali. Ini adalah mode pertama dari Blizzard Knuckle ya. Jadi ketika kita belum henshin, kita belum masukin botol apa-apa ke sini, masih kopong. Dia itu ada 3 mode. Mode pertama itu mode suara-suara gini doang. Suara pukulan es ya. Dan ini untuk mode yang kedua. Kamen Rider Grease Kenzan. Kamen Rider Grease telah hadir. Ini adalah mode kedua dan modenya itu namanya Kazumin biasa ya, Grease yang biasa. Jadi dia ini berisikan dialog-dialog dari Kamen Rider Grease di seriesnya. Kalau misalnya kita lihat ke instruction manualnya, kita bisa lihat. Ini untuk mode yang pertama. Ya ampun, banyak banget. Oh my god. Jadi untuk mode Kazumin biasa ada 42 ya guys. Yang 42 dialog. Dan guys, percaya nggak percaya, ini tuh bener-bener keren banget sumpah. 1-42 ini. Soalnya dia tuh bener-bener nyeritain dari awal Grease nongol, abis itu berantem sama Build, abis itu anak buahnya mati. Wah, pokoknya keren banget guys ya. Bener-bener dia itu menceritakan tentang Grease banget. Kita jadi bisa flashback sendiri ke journey-nya si Kamen Rider Grease ya. Ini untuk mode kedua. Dan mode ketiga ini ketika dia udah henshin. Jadi ini dialog-dialog pas dia udah berubah jadi Grease Blizzard. Sekarang kita pencet lagi yang lama. Dan sekarang guys, untuk mode yang kedua, biar fair, ada yang mau dengerin dialognya, ada yang mau skip. Jadi gue bakal kasih aja di sini kayak menit gitu. Kalian bisa skip ke menit ini, lalu kalian langsung ke suara-suara henshinnya guys ya. Tapi untuk sekarang, kita bakal langsung ke suara-suara dialognya dulu. Gue bakal play semua, tapi gue nggak translate semua ya. Maaf guys. Pegel. Kamen Rider Grease Kenzan Kokoro no hi Shinka da Shinka o moyashite Butsuさてと祭りの始まりだ。紅葉、動乱、熱狂、誰が俺を満たしてくれるんだよ。これだ。俺が望んでたのはな、こういうバトルなんだよ。最大、無限、極地。これが俺の力だ。あの女、やっぱりそうだ。あの子は。あの女、やっぱりそうな。あの子はMitanda. Oh my god, ini guys ya, yang awalnya Grease itu serem. Kalau Grease nongol udah kebantai guys, Build sama Cross kebantai. Tapi pas dia ada Mitan, udah luntur semua itu kesan-kesan kerennya. Kesan gaharnya itu luntur semua guys. Langsung ilfeel ya orang. Aduh ya ampun, ini bagus banget sih semua di mainan. Inilah alasan kenapa orang-orang beli ya. Yang suka Grease pasti pengen banget beli ini. Oh ini waktu dia kesel guys. Waktu dia kesel, yang anak buahnya bilang, mungkin pacarnya Build. Enak aja, Mitan itu idola semua orang. Oh, lucu banget sih.
Nah, itu yang pas si Build ngebunuh si ini ya, Aoba ya. Salah satu dari anak buahnya si Gris. Jadinya si Gris bilang, ini bukan salahmu, ini perang. Dia kalah karena dia lemah gitu doang. Jadi, dia ngecoba buat ngehibur Sento yang lagi breakdown banget mentalnya ya. Tapi ya dia bilang, nanti pas pertandingan perwakilan kota gitu, dia bakal ngalahin si Build. Si Gris bakal ngalahin Build. Jadi gitu. Tapi nggak merubah fakta kalau yang kamu bunuh itu temen yang aku sayangi. Jadi dengan membakar hati nurani, aku akan mengalahkanmu. Nah ini waktu si Gris ngelawan si Build ya. Kanpai dana. Kalah telak dah. Apapun yang terjadi, kita akan selalu bersama. Dasar bodoh. Sumpah guys, gue mau nangis. Dia abis berantem, ngeliat Mitan langsung semangat lagi. Langsung memperkenalkan diri. Boleh salaman nggak? Oh nggak boleh. Disuruh sama si Sawa buat bayar 5.000 doll. Goman? 5.000? Hah? 5.000? Ya udah murah juga ya. Itu uang jajan mereka loh. Uang jajan mereka berempat. Tapi dipakai buat salaman sama Mitan doang. Hampir dipakai sih. Nah ini si Nah ini si Gris lagi minta bantuan si Build buat bergabung guys ya. Soalnya kan muncul si Rock. Dan sisanya gue nggak tahu deh. Sisanya gue lupa guys. Soalnya gue belum kayak tracking lagi. Lah, dia ngambil ini. Ngambil quotes si Banjo. Ini yang waktu kapan ya? Yang waktu dia mau meluk Mitan apa gimana gitu? Lucu banget. Kamen Rider bucin ini doang. Udah keren, jago berantem, bucin pula. Pusing. Nah itu dia lagi manggil si Rock ya guys ya. Oi Hige, oi Kumis.
まったようだ。悪いな。そっちに行くのはもう少し先になりそうだ。支配なんてされてたまるかよ。戦場が宇宙規模になろうと誰が敵であろうと関係ねえ。戦ってやろうじゃねえか。うわー、愛と平和のために行くぞー。 Oh, dia udah teriak-teriak tuh. 巨人不当不潔、誰が俺を満たしてくれるんだよ。最初はただ故郷のため、仲間のため、そう思ってた。けど今は違う。俺は仮面ライダーになったことは宿命だと思ってる。おお、もう変な声しか出ませんよ。何ですかこの神々しいまでのフォルム。これってつまりミータンを抱きしめてもいいという公式の許可が下りたってことですよね。なんて素晴らしいアイテムなんでしょう。素晴らしい。では早速進化を燃やして中から行かせていただきます。Ini waktu ini guys, ada Dakimakuranya si Mitan ya. Ada bantalnya Mitan, habis itu dia pengen meluk, digebuk. 余計な気使いやがって。俺たちは仲間だろ。勘違いすんじゃねえぞ。俺たちはな、生きるために戦うんだよ。土下座かよ。そんなもん誰がすると思って。いけー。俺に強化アイテムを作ってくれねえか。世界を救うためなら命を懸けて戦うのが仮面ライダーだろ。あいつらはもういねえ。俺がどうなろうと心配すんな。これはビルドドライバーに指すもんだろ。俺スクラッシュドライバーしか持ってねえしよ。 Oh, ini yang terakhir-terakhir nih guys. 本当に俺の花嫁候補がいるんだろうな。俺はな、お前らみたいにそう簡単に惚れたりしねえんだ。かわいい。 Sumpah ini lucu banget sih. 心のいい進化だ。進化を燃やしてぶっ潰す。 Dan akhirnya ngulang kayak yang pertama. さてと、およ。 Udah habis, itu semua. Itu semua untuk mode yang pertama. Karena masih ada mode sebelum ngelawan Evol sama sesudah dia Henshin ya. Jadi masih banyak bacotannya, jangan khawatir. Oke. Dan ini adalah mode ketiga guys. Mode dialognya Kazumin sebelum dia berubah jadi Gris Blizzard ya. Sebelum dia mati. 仮面ライダーグリス、エボルトは俺の激鱗に触れた。 Evolto wa Oreno Gekirin ni Forita. Evolto, rasakan kemarahanku. Rasakan ragiku, ya gak sih? 赤羽、おめえの名前は何だ。大山勝。目の前で散っていったお前の顔がな、今でも夢に出てくるよ。 Nah ini sekarang dia bakal nyebut semua anak buahnya satu persatu. シュヤ、お前を死なせたことはな、俺の一生の傷だ。 Shuya. 小吉、お前の最後のぬくもりはな、これから先も忘れることはねえだろう。 Tuh. Akaba. Shuya. Sokichi. Mau nangis. 悪いなセント、約束破るわ。 Warina Sento. Maaf Sento. Aku nggak bisa menepati janjiku. Dan akhirnya udah dia mati. Kok abis di Henshin. 赤羽、 Oke guys, sekarang kita bakal masukin botol ini ke dalam sini. Botol King. Dan guys, sekarang karena udah ada botolnya, kita bisa meluncurkan serangan ya. Kita tekan. Standby-nya keren banget.
Glacial Knuckle. Kaci, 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 kacin. Kalau kita pencet sekali, sama aja ya. Kalau misalnya kita pencet berkali-kali, sama aja. Ya udahlah ya, sekarang langsung aja kita ambil build driver. Dan guys, sekarang kita langsung aja berubah menjadi Kamen Rider Grise Blizzardo. Langsung aja guys ya. Udah seperti ini, kita masukkan. Keren banget ya. Nyala gitu guys. Tentu saja. Gekito Shinka Grise Blizzardo. Gaki, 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 gakin. Dan guys, itulah dia henshin dari Kamen Rider Grise Blizzardo. Keren banget guys. Dan ketika kita masukin knuckle-nya ke build driver, dia bakal ngebuka ornamen baru di sini. Lempengan-lempengannya akan terbuka seperti dengan cross magma ya. Bahkan ornamennya pun sama guys. Ornamen dalamannya tuh jelas sendiri nih garis-garisnya. Garis-garis yang di sini nih di dalam sama ya. Wow. Dan guys, Grise Blizzard memiliki dua finisher. Yang pertama itu Glacial Attack, dan yang kedua itu yang lebih kuat, Glacial Finish. Sekarang guys, kita bakal lihat ke Glacial Attack dulu ya. Single Ice. Bari, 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 bari. Dan sekarang kita ke Glacial Finish. Kita bakal putar sampai dia bunyi Twin Ice. Oke, jadi itu dia finisher-finishernya. Dan guys, item ini memiliki sebuah rahasia. Nih, kita cabut dulu dan kita bakal henshin ulang. Kita copot dulu ini North Blizzardnya. Nah, rahasianya adalah, coba nih, kalian ke mode ketiga, mode dialog yang sebelum berubah jadi Blizzard. Kamen Rider Grise Evolve to wa ore no kekirin ni fureta. Nah, sekarang kalian pencet sampai dia bilang Warina Sento. Akaba Shuya Shoukichi Warina Sento. Yakusoku yaburu wa. Warina Sento. Kita masukkan botolnya. Kita bakal lihat nih guys ya. Nah, kalian lihat kan bedanya apa? Betul sekali guys, ketika dia henshin, Blizzard Knuckle ini juga ngeluarin bacotannya si Kazumin ya. Jadi pas dia, "Are you ready?" Dekitaruyo. Dekitaruyo itu artinya tentu saja. You're damn right. Dan setelah dia kelar berubah, Shinkamoyaste. Butsubus. Mumpung tadi kita udah berubah dengan bacot, gimana kalau kita ke mode yang keempat? Mode bacot Kazumin ketika dia udah jadi Blizzard. Kita pencet tombolnya ketika kita udah henshin. Mita, shinpai shite kureru nante ureshii ne. Kedo yo, donomichi tasukari sou mo nen da. Ato wa tanonda zo. Sento.
Sisanya aku serahkan padamu, Sento. リータンが最後の大舞台を見てくれるんだ。全力でカッコつけねえとな。 Oh my god. 死闘、渾身、全霊。これが最後の祭りだ。これが最後の祭りだ. Ini adalah festival yang terakhir. Oh my god. Sedih banget sumpah. そろそろ潮時みてえだな。 Gila, mau mati guys. Akhirnya ajal dia datang juga ya. Setelah 3 anak buahnya mati, dia akhirnya mati. リータン、セント、リュウガ、サワさん、ヒゲ、お前らのせいでこの世にだいぶ未練が残っちまった。ありがとうな。 Teman-temannya disebutin semua ya guys. Mitan, Sento, Ryuga, Sawaza, Hige. ラブ&ピースを胸に生きていける世界を向こうでサンバカと祈ってるぞ。進化を燃やして最後までグリスかよ。 Sampai akhir juga dipanggil Gris ya. Nggak pernah dipanggil Kazumin sama Mitan. Tapi di Visnema tenang. ミタン、言ってくれ。 Mitan, aku pamit. Oh my god. Sedih banget weh. 推しに見とってもらえるなんて幸せもんだな。あいつらに自慢してやんねえとな。ミート、心配してくれるなんて嬉しいね。けどよ、あとは頼んだぞ。 Nah, セント。 udah itu yang terakhir. Tadi yang terakhir berarti ya. Sekarang udah ngulang lagi. Dan oke, yang terakhir kita akan dengarkan suara kalau misalnya kita masukin knuckle-nya tanpa botolnya guys. Kemarin waktu magma juga gue gituin, jadi kita bakal coba dengan yang ini. ブリス・ブリザード。 Nah, seperti itu ya. Sekarang nih ada tombol tengah. Kalau misalnya gue pencet ini. Nah, tuh kan dia bakal nyala kan. Dan sebenarnya nggak perlu ini guys, nggak perlu botol ini yang kalian masukin. Suaranya nanti bakal sama aja. Nih misalnya ya, kita masukin yang botol dragon nih. Kan Ryuga pernah pakai. Jadi keren ya. Nah seperti itulah guys. Dan guys itu aja dari review kali ini. Review DX, Gris, Blizzard, Knuckle, dan North Full Battle. Oh my god guys, ini baru pertama kalinya gua baper sama mainan. Kenapa ya? Kayak bener-bener ini loh guys, bener-bener pengen nangis gue dari tadi gitu dengerin dialognya ya. Itu tadi guys, kalau kalian dengerin dialognya dari awal sampai habis semua bacotannya, oh my god, itu kalian bakal nge-feel banget sih guys. Kalian bakal ngerasain banget perjalanannya si Gris dari dia pertama ketemu build sampai dia mati guys. Oh my god, kacau banget ya. Mungkin nanti dialog-dialog yang di Visnema bakal ada di ini ya, Gris Perfect Kingdom. Jangan tanya gua kapan gua bakal beli. Nanti guys tenang aja, kalau misalnya ada rezeki, kalau misalnya ada kesempatan, gua bakal beli dan gua bakal review bakalan semua. Bang, kenapa nggak minjem aja? Sumpah guys, temen gua nggak ada yang sultan, jadi gua nggak bisa minjem-minjem. Ya ampun guys, mohon dimaklumi ya. Jangan lupa guys, like video ini kalau kalian suka. Komen di bawah kira-kira menurut kalian item ini bagaimana guys ya. Apakah keren? Apakah membuat kalian nangis terseduh-seduh juga? Mungkin kalau kalian yang nonton di RTV kurang menjiwai ya. Tapi buat kalian yang nonton dari zaman dulu ya, dari dulu build tayang tiap minggu, kalian bakal ngerasain banget guys betapa bapernya. Jangan lupa share video ini ke teman-teman kalian dan subscribe kalau kalian belum subscribe, karena dengan subscribe kalian gak bakal ketinggalan kalau misalnya gua upload video ke depannya. Oke? Mantap. Dan ya guys, have a good day and stay awesome. Sampai jumpa di live view selanjutnya. Bye bye. Woo!